el mo sebechir el tune in el mer tia el. Tiang a tokubets el program er a Kausisechakl er a TMC. E kmal ungil a rengmam el guest er kemam a Sylvester Francis Alons. Ngka kudengelii el buik, ngka ngelekel a former director er a bulis, Alons, Sylvester Alons Aloysius. Aloysius. E tilobed er a skuul er a Mindszenty er se er a 2016. E ng oureakl el mo er a skuul er a daingak er a Loyola University er a beluu er a Chicago. E ngiluu a degree er ngii er se er a 2020. Er chelecha el taem e ng ngar er a skuul er a France el melemolem er a skuul el mo melai er a master degree er ngii me olek sel kot el taem e congratulate er kau. Ngak a mle witness er kau er a omtobed er a skuul er a Mindszenty. Me ak mle medengelii a sel ungil feeling er a re parents er kau er a omgraduate. E kmal ungil a renguk el 4 years later, almost e ng 5 year. E kau tia el kuk tobed a soes el terung e ke pursue er a skuul el kmal mo ngar er a bab el chad. Kmal mo ungil a renguk er kau, me ng, me kbeskau a olkiung el ng, ak medengei el uasei ng ngar er ngii a tokubets el cheldechedecham el kirir a remekekerei el chad er a Belau er a tekoi er a skuul. Me mstart el mengedecheduch el ngar er ngii a kerik ak di oker er kau. We try e rullii tia el as informal as possible. As informal as possible. All right, olkiung el ngar er kau. So, Mister Toribiong, kot el mera el mesaul a techall, medengei el kmo tia el sils el kudmokl el tekoi el diak semeriar el ngar tiang, tia tekoi el kmo mesaul er ngii el mo er a remekekerei el ngalek, specifically target a rengalek er a high school, me a rengalek er a skuul er a PCC el kirel a higher education er a France. I see. Me ak di nguu sei kultur me ak uasei a kuk el smodii tia kid el mo ungil, me ng rokui el chad el mo medengei. Exactly. Mesaul a ngerang. Me ng uaisei, Mister Toribiong a mla er a skuul er a Merikel er a 2016 e mo 2020, e tilobed el bachelor's. E mo merek er sei. Actually, ng ngar er ngii sel chimo el part el kmo 2019 ak mla er a Belau el intern er a Ministry of State. Le ng mo ngar er ngii a klemedengei er ngak me a kuk mle soak er a tekoi er a international affairs. Me ak mera el mo er a skuul, e mo tuobed er a skuul el bachelor's, me ak mla soak el kmo ak mera el di ko soak tia el tekoi er a international affairs, le ng tia kid el kuk mle omerellel el chad er a Belau el ngar er a klou el beluu, ngar er a skuul, el kuk ngar er ngii a experiences er ngak el kirel sei. Me ak di mla ngak el online el osiik el kmo kede ngar er ngii a ungil skuul el ngar er ngii a chad er a ngodech el beluu el mesuub a tekoi er a international affairs me aika el rokui. E kemanget a list, me a kemanget ng di ak betik er tia el one er a skuul. E ak mera el ngetengat er chelechang el kmo sei kid a skuul er chelecha el taem. Me ng tia telkib el kemanget a ngklel, e ng ngar er ngii a ngklel el chad er a France a kmal medengelii, ng di chad er a, tia el uasei Anglophonic, beluulechad el mo tekoi er a Merikel a diak el sal medengelii el skuul. I see, oi. So me a ngklel tia el skuul a Paris Institute of Political Studies. El short, ng Sciences Po Paris, or Sciences Po Paris, ng dirrek el diak lomengei. Se bek el kmo ng uasei tia ua Oxford er a French world. All right. El tekoi er a international affairs. Me ak, chelecha el taem ngak a master's student, 2 years. Ak mle start last year. El two semesters el class, ng di aki mera el medengei el kmo tia temel a pandemic, ng di ak mla er sel beluu el mla online class. So, mer number 3 semester er ngak. Ng diak kuclass er chelechang, kusbech el meruul a full-time internship er a basio, el ngar er ngii el a third el master's er ngak. E a degree er ngak a ngar er a human rights me a humanitarian action. Me ak dirrek el mo ngetengat el ngar er ngii a techellek el kuk intern er a Palau Red Cross Society er a taem. Me ak intern er a Red Cross el a third tia kid el half el humanitarian action. Kuk sei kid a kuk, and then last, aki medengei el kmo France a beluu er a Europe. Lak el with number 2, number 3 el kot el klou el beluu er a Europe. French is, lak el with ng dirrek el fifth most spoken language in the world, ng top 5. Ng ngar er ngii sel, ak me ak. Sure. So, continue. Me ak, a kot a kmal soak el mereng a sal, sulem, me a kuk sulel a Minister Ngirait Metuchel. Ng ngar er ngii el super minister, ng di, me a klel Minister of Human Resources, Culture, Tourism and Development, ng di ngike dirrek el honorary consul er a France el mei er a Belau. Oh, okay. Le ng ambassador er kid a diak el kiei er a Belau. E diak a French consular er tiang, me aki kmal mo er a Minister Tmetuchl er a rokui el tekoi. Me ak mei er a Belau e inform er ngii, mo, Honorable Minister Marite Sils, ngak a Silbas. Ngak a chad er a Belau, ng di ngar er a skuul er a France. Tia el beluu el represent er ngii el mei er a Belau. E diak mo ngetengat me ng tia el meet er a French ambassador herself, Madame Michèle Boccoz. Mla er a Belau el kirel Independence Day. E mla er ngii a techall el kede meet er ngii, me a staff er a embassy er a France. Me tirka French embassy el mo er a Huriping me a Belau. Me a, of course, mo a Marshall me a FSM. E ak mo kora renguk, mo ngak a di ngalek er a skuul, ngak me ak meet a ambassador. E ak bong. E tia el meeting er kid el mle test er ngak me almost 1 hour and a half di melekoi a tekoi er sel beluu. E mo sebechek el mengedecheduch er ngii el ngii el smodii el uase ak chad er a Belau, milechell er a Belau, mekerang er a Belau, ngar er a skuul er tiang. E ngilai a skuul er a Merikel e ng kuk sei kid a teletelel a siukang er kid el kmo ng Merikel me a tekoi er a Merikel a mera el, ng a part el official language er a beluu er a Belau. Of course, ng official language er a beluu er a Belau, me a chad a di smau el tuobed er tiang el mo er a ua Merikel. E dirrek el ngar er ngii a tuobed el mo er a Taiwan. I see. Ng di ngar er ngii a ikel bebil er a beluu. Ng di ngak a mla omes el kmo ngak a soak el mo er a kuk beches e ng omes a beches el West, e melai a beches el West, me ng France. France. O. Ng di, ng diak el ngerang, ak mlo er sei er a kot el school trip, one er a kot el close friends er ngak er a Merikel was half French, me ak mengedecheduch er ngii, meet er a rechad er a blil, e mera el mo, blil a rechad el uase, ia, kede bai mo er a skuul er sei. Me ak mo er sei, telkib el proud el uase, kede ngar er a skuul, of course, aika online session. Kuk me ng dimlak a pandemic, kede mle in person er a Paris. Oh, I see. E ngike el domekedong er ngii, director or president er a skuul, a meruul a le kmo, chelecha el taem, tia el one el class, ng major er ngak, mluut er kemam. A ngar er ngii a 122 nationalities el ngar er a skuul er tiang. 122 el beluu. E kuk uliud mo er a kerrel group el mo er a class me tirka el sensei er kemam me kmo, kom chad er ker, kom mla er ker el mei. Ngak a mle on a camera er ngak e tia el microphone e dirrek el uase, ng di a sils, ngak a Sylvester Alonso. Ngak a chad er a Belau er a beluu er a Micronesia, Pacific Island. Ngak a one professor. Tiang ngar er a, a lsekum kede omes a Polynesia, tiang ngar er ker. Tiang mo smart a French Polynesia. Se, oi. Aki neighbors er kemiu er a kuk bita el side er a Pacific. Yeah. Se, o, kelel ngar er ngii a, mera el ngar er ngii a beluu er tia kid, ngar er ngii a chad er ngii. Ngar er ngii a chad. O, ng diak lodengei. Ng diak lodengei, ng di ngar er ngii. Oi, ngar er ngii a mekekerei el chad me a ungil me a classmate er kemiu. Chad er a ngodech el beluu. Ngar er ngii a skuul. Ngar er ngii a skuul, ngar er ngii a opportunities me a kuk tekoi er a scholarships. Sebeched el mo test er ngii. Me ak mlo er sei kid el ngar er a skuul. E ak ungil a renguk el kmo, ng di kmedu a kuk masters er ngak er a France. Build a profile el kmo. That's very nice. Ngar er a misen, ngar er a skuul, high school er a Belau, ngar er a bachelor's er a Merikel, er a Jesuit University, e ak ngar er a tekoi er a international affairs er a Paris, France, el rokui el chad a medengei el kmo tia center of international affairs, me a ikel bek el ngii a tekoi el tia diak el di el beluu el bo er ngii a rua merreder er a beluu el kmo tia di ngar er ngii a delegation er ngii, ng me a diak el sebeched el bo er ngii. Ng di tirke el ngar er a meklou el beluu el ngar er a ua ikakid. Ng dimlak loumera el uaisei, ng sel me a sebechel a remekekerei el chad el. Ngii di el chad el sebechel. Ngii di el chad el sebechel, mo medengei el kmo. Oi, ngii di el chad er a Belau, ngar er ngii a beluad, ng di tia one el beluad el part er tia el beluulechad el rokir. E kuk ngar er ngii a ikel bebil el experiences me a. Oi, sebeched el mo er ngii. Me a ungil ole. Ngera kora soam el experience er kau el soal muldesuem el soam el ochotii el mo er a young people er a beluu er a Belau. Mo er a young people er a beluu er a Belau, I'm sorry, tia kid. Me a introduce a minister a kot, e mereng a sulel el diak el uase, ka support er ngak. Chelechang, delongelak, ngak me a French Embassy, e minister a mo medengei, e chelecha el tutau ak dirrek el inform er a Ministry of State me a Education. Towards the end er chelecha el month el November, mlo soak el omais aika el high school me a PCC. E kuk meruul tia kid el presentation, kuk ngar er ngii a ikel kuk experiences, kuk mla er ngak me a remekekerei el chad el mesaod. Oh, I see. Me ng soak el mo present el mo er a remekekerei el chad, me a rechad er a blirir, e kmo ng klou a beluulechad. Klou a techall. El kuk beches el techall. Le ng ngar er ngii tia kid el uldasu el kmo ngera me a chad a tuobed el mo er a skuul er a ngodech el beluu, ng diak lmuut el mei. Le ng ua tia kid el soad el kmo ng kmal di Merikel, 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 el omdasu el kmo ng di bai ngar er a Merikel, kuk ua Belau, ng di lmuut el ungil er sei. Ng diak el tuobed e omes el kmo ng diak a techellel el kmal mo dengchokl el omdasu el kmo tia mera el ngodech a siukang er ngii me tia el beluu a kmal ngii el mei. Oh, I see. Me sei kid a kora France a kmal metik el kmo, okay, aki kid a klou a kakerous er a France me a Belau. Aki kid a kmal di osisiu. E tia kid a olsongesel a kuk aika kid el tekoi. Me aika kuk klisichel a ng sebeched el nguu el mei er a Belau. Ng di ousbech el improve me a, oi, ousbech el improve me ng. Tia el kuk message er ngak el mo er a renguk er a skuul, ng dirrek el ngak a mla associates er tir er a PCC, mla 2 years er tir, mo betok a techall, you need to know where to look. E kuk ngak a mla er tia kid el ta er a rolel el mla skuul, mla masters. E kumerang el kmo rokui el diak er a chad el lsekum ng ngar er ngii a rengrir, ng sebeched el ngar er a skuul er ngii, di ngerang. Diak el kmo se ng kired el exactly ua ngak a kmo mesuub a international affairs me ua ika kid. Ngii di subject el sebechel. Ngii di subject el sebechel a mera el me dengchokl el obengterir a embassy, bas. Kam mo uaisei er kid el kired el ngar er a Belau, el ngar er a interest er tir. Me ng ua ika kid el kulekoi er chelechang. Se kid el small omekeroul er a Belau, e obtobed el mo er a skuul er a Merikel, e medengei a lifestyle er a rechad er a Merikel. E ng diak a, almost ng kmeed a uked a siukang er ngii, ng ngar er ngii a ikel differences, ng di kora diak a techall el kuk reflect el kmo ngera mera el siukang er a Belau me a teleteled el chad er a Belau me a kuk osenged el kirel a beluulechad. Tia kid a mle, tia el biltik er ngii el mo towards the end of the month, ak mo oureor el obengterir tirke el partners, diplomatic me a education. Tia personal tekoi, of course, ak intern, ng di at the same time ak ngar er a skuul me ak rullii. Me soak el mo er aika el skuul, e reach out el mo er a high school age me a community college age, el kuk share experiences er ngak. Kumerang tia el tekoi el ambassador a friends er kid el mei er ngak, mo, oi, ng ngar er ngii a embassy er kid, ng ngar er ngii a staff er kid, el ngar er bab a skuul er a betok a experience er tir. Di a lsekum kede nguu a chad er a ngodech el beluu el mei er sel Belau el mo er a ngalek er a skuul, e mesaod a ua ika kid el tekoi. Ng diak dosisiu a lsekum ke nguu a ngalek er a Belau, chad er a Belau, me ko tekoi er a Belau. Exactly. Me ko tekoi er a Merikel, e diak, me mo er tirke. Share a osisiu el experience. Share a osisiu el experience. Uaisei. Share a osisiu el experience el mo er a chad. E te kuk medengei tia kid el, tia el kuk teletelel a care er a Belau me a kuk lifestyle er a Belau. Ng di mle sei kid a, tia kid a project er ngak a mera el passionate er kid el proud el chad er a Belau. E ke proud er tia el experience er ngak el kuk example el mo er a Belau el kmo sebechem el mo er a ngodech el beluu e mera el adapt, aware of start er tiang, mo ker er ngak el kmo, mo sebechem el mo tekoi er sel beluu, ng diak. Ng di kmal kuker kau le ke kora di explore a betok el opportunities me a ta er a kmal kumdasu el uaseng ng rullii kid me kede di mo bedul a Merikel er a all the time. Tia el free migration er a delongeled er kid me a Merikel. Sebechem el di pack a kloklem e ngmasech er a skoki el mo. Ng ua ngera a debo er a France? Ng ua ngera a debo er a France? Okay, sei kid a ungil. Ng diak el ousbech er tia el kuk repeat er tia el mo er a rechad er a Ministry of State. I see. A Belau a mle lak el kuk in 2016, mle sign er a Schengen free travel er a European Union. Ngar er a belkul er sei. Me ng Belau a mle sign er ngii, me ng ngii di el chad er a Belau a sebechel el mo er a ngii di el beluu er a chelsel a Schengen, el tia el continental Europe, el tourist, ng diak el limit, ng diak el minimum of 1 month. Ng sebechel el ngar er ngii. El diak lovisa. El diak lovisa. El chad er a Belau. E a the students. E a the students, kede mo international students, me ng kuk kired el mo melai a student visa er kid. Ng di, of course, te diak el beches el experience mo er a ngalek er a Belau, ng ngar er ngii a ngar er a skuul er a Taiwan, ng medengei el kmo ng ngar er ngii a ua ika kid. Ng sebeched el di ngar tiang apply through embassy er a Huiriping? O, oi, tia kid a mera el teletelel er chelechang, di. O, sel embassy ngar sei mo. Sel embassy ngar sei, ngar er a Huiriping, diak el serve er a Belau. Serve er a Belau. Te prioritize el lsekum a chad er a Belau a mo. A lsekum kede apply skuul er sei, te accept er kid e kede nguu a visa er kid er a embassy er a Huiriping. O, oi. Ng sebeched el di online e take care er sei. Oi, uaisei. E a life er a France. ELI for France. So, okay. Ng ngar er ngii a kora mo problem er kau. A chad er a Belau el teloi er a rechad er a France. Teloi er a rechad er a France, of course. Ng kuk mera el kuk tia beches el beluu, tia kuk beluu el tekoi er a Merikel a diak el official language er ngii. Ng uaisei. Tia kid el language barrier me a culture a kuk tekoi er a siukang a kuk, of course, a lsekum ng diak mera er kau el mo er ua ikakid el beluu a kuk mo telkib el merek. Ng di, of course, experience er ngak a kuk ngodech el ak mlo er ngak er a skuul el teloi er a international. Kuk chad er a ngodech el beluu dirrek el. Ko bedengir a rechad el 100 me a derengir el chad el kmak el ngar er a chimo el class. Chad er a Belau, chad er a Vanuatu, chad er a Dois, chad er a Merikel, chad er a Sina, me a bedengir a rebeluu. Me de ngar sei. Me a community, ngera difference er a community er a France el omtobed el mo er a society me a omngar er a Merikel? Me de ngar er a Merikel. E ng sel debo er a Merikel, kede ousbech er sei kid el kmo ng tuu el tekoi. Ousbech er a Merikel, te sorir kmo se kede melting pot. Bek el di ngar er a ngar tiang. Yeah, yeah. Sebechel el kiei er a Merikel. Ng di dirrek el ngar er sei kid el kmal ta tekoi el kmo ng ngar er ngii a Americanness. Tia el accent, tia el tekoi, tia el uldasu, kmal a chad er a Merikel. Di nguu mo er sei kid el bititir a me te mo mesa sei kid. Ng di sel debo er a beluu er a ua France, especially te sel debo er a chad er a ngodech el beluu. El kmo, kora mle, el kmo, mo er sei. Uaisei. Ua ngar er a experience er ngak, ng di personally, ngak a mle metik el kmo tirka el chad er a France a mera el open. E bai semeriar el kuk mesterir a rechad. Oh, really? Kuk ngodech el part er a beluu. Te proud el bo er a belurir. Te proud el bo er a belurir, especially a lsekum a chad a kekerei el beluu. Te omdasu el kmo, oh, mera el tekoi el kmo mera el klou a beluulechad. I see. Ng, of course, ng diak mla mesa a politics me a, ng France a ngar er a rokui el part. I see. Part er a mo er a Merikel, me a South, mo er a Africa, mo er a Middle East, e mo er a Asia, ng dirrek el ngar er a Pacific, ng ua neighbors er kid er a, I see, French Polynesia, me a New Caledonia, me a Vanuatu. Me te mla familiar aika el part er a beluu. Me ng di sel de meet a rechad er aike el beluu, te mla mo semeriar. El kuk mla mo. Ng ngar er ngii a bebil er a mekekerei el beluu interested er a beluu er a France. E ng ngar er ngii a kekerei el beluu, e ng ngar er ngii a kuk mekekerei el chad el ngar er a skuul, ng ngar er ngii a techall el. Me ng a lsekum ng diak bo er a international school, e di apply el mo er a di regular university er a France. Omdasu ng ungil? Oi, ng omdasu ng sebechel e ungil. Ng di ua de bo er a skuul er a Merikel? Di ua de bo er a skuul er a Merikel, ng. Ng mle mo meduch el navigate aika kid el, ua aika kid el sebeched el melekoi er a French Embassy, me te mo streamline. E sel debo er a Merikel, ng ngar er ngii a obvious a scholarship er kid. E de medengei el kmo ng betok, ng ngar er ngii a bek el bedengir a rechad el mla mo er a Merikel el melai a skuul, e de kuk tirka el medengei er tir el osisechakl er a ngar er kid me a ngekerel a chad el kmo tia kid a. Ng di diak mo er a international school me apply, me ng mla sebechel. Sel de mesuub a tekoi er sel beluu, ng mla sebechel a lsekum ng ngar er ngii a, ua tirka el ngar er a Taiwan el mesuub a kuk Mandarin, tekoi er a Sina, me tirka el mo er a Cuba el kuk mesuub a tekoi er a Sebangiol. Tia kuk, tia kuk ngar er a France el mesuub a tekoi er a France. E, tekoi er a France, e diak mesuub a tekoi er a Merikel. Kmal interesting, ole ke mera el mesaul el kongei me kede kora kuk nguu a experience er kau el share er ngii el mo er a remekekerei el chad er a Belau. Ng ngar er ngii a kora tokubets el message er kau el soam el dulii er chelecha el kebesengei el mo er a, le ng te chad a mo omes er kau. Especially el remekekerei el chad el ngalek er a skuul. Especially. Ng ngar er ngii a kora tokubets el message er kau, me dulii le kemam a mo, kau tia el mo er ngii a program er kau el mo soam el join er a rengalek er a Belau me mengedecheduch er a skuul. Aki dirrek el invite er kau me a lsoam e ke mer tiang a ousbech er tia el medium el mengedecheduch er a rengalek er a skuul er a Belau dirrek. Oh, well, that's offer er ngii el eko er kau le ngak a proud er kau el mo sebechem el mo er a skuul e dobedebekii a Belau me ke lmuut el mei me. So ng ngar er ngii a kora tokubets el message er kau el mo er a young Palauans e. Yeah, young Palauans. There you go. Okay, well, I'm sorry, second. Diak di mereng el sar a rokui el chad e, oba ngar er eou el reng el kmo tia tekoi el mla soak el rullii. E ngak a di, tia, mla ngodech el omdasu sel dekor ngii el kmo ngak a mle medengei el kmo ngak a example el mo er a bebil er a rengalek. E se mla klou el ngerachel. Se you are an example el mo er a remekekerei el chad, a kuk kede klou el tekoi, klou el tekoi, klou el tekoi, e kede mo kudmeklii el mo ungil. Ak mo er a ikel kulebab el sebechek el kuk mo er seikid, ng di betok el chad a oumera er kemiu el mekekerei el chad. Me a lsebechemiu el mo er a ikel rokui. E ua skuul, kede mo er a skuul e mesuub me a melemes er a rokui. We're already smart, you need to learn how to use your smarts. E tia kid a kuk sei kid a ultutelel a skuul. Me a rechad er a blid, kede ngar, di kekerei a beluad. Ng di ua me klungel a parents er ngak a mle experience er sei kid, te mla trust territory. E kobru el mo er a independent, free associated state. E ng kuk temed el kuk omes el Going beyond. Going beyond er sei kid el kmo, okay, tia klebesei e ng sebeched el kmo se kede mera el beluu el engage the international community. E tia kid a kuk kekerei a tekoi el sebechek el kudmeklii, just to lay the first step, the first stone, and then take it from there. Mo er tirke el mekek a lot to pick up from there. E tia klebesei e kuk invite a kuk ta er a, or kuk ngodech el platform invite a kuk ta el ngeleked a Belau kuk. Exactly, exactly. Ulekum ke mereng a sulir a rechad er a Belau el tekoi er a France e ke mdu. Je vous remercie pour tout. En fait, ce qui est l'honneur et le privilège, je vous donne ma parole comme étudiant. Je suis palévisien français. Je suis mon téléphone français palévisien. Merci pour tout. Merci, monsieur. Merci, monsieur le ministre. Merci, madame l'ambassadrice et son staff. Et merci tout le monde. C'est quel honneur vous adresse ma pays comme ça. Je vous remercie pour tout. Et c'est ça. A kumdasu e ng kora kmal mo ungil a renguk e kmal mo proud er kau. Le ng a Belau, ngak a mla mo klou el chad er a Ollei. Ngak a mle framer er a constitution er a Ollei, ngak me a grandfather er kau. Me a ta er a dream er a beluu er a Belau a otobedii a ngalek er a skuul er a Belau e send er ngii el mo ngmai a degree er ngii er a ikel soal el lmuut el mei. Me ng sel, for the last 15 minutes e ng ua omredemii sei kid, me ak kmal nguu tia el techall e mereng a sulem e proud er kau. E medengei el uasei a rechad er a Belau el orrenges a bo de understand el uasei ng statement er ngii, ng di soak el di quote er ngii. A rebek el chad a di smart, ng di ke mekerang a ousbech er a bdelum el mo er sel kasoam el tekoi. A kumdasu e ng living example a Sylvester Francis Alons. Ak mera el welcome you back. E offer a opportunity el mo er kau as long as ke ngar er a Belau e soam el ousbech er tia el TV. Bek el taem e soam e ke di call er kemam me aki meskau a opportunity. E ngak a mengelechel er a rechad er a Belau el rokui el uasei bo de terrenges a ikel tekingel ngika el kekerei el chad, e bo de blak a rengud el omes er a beluu er a Belau er a skuled me a osenged el kirel a beluu er ngii. A Sylvester Francis Alons, el chelecha el taem e kede ngar er a skuul er a France, ngar er a International Affairs. Mla er a master degree er ngii. Domekngeltengat er ngii, doluluuch el kirel el bo lsebechel el tuobed er a skuul, le a beluu er a Belau a lsekum ng soad a bo lungil beluu, e kede mo melemolem a skuul er a rokui. E a compact er kid a and beyond a depend er tirka kid el mekerang. Congratulations, Olei, you made us all proud. Sei a tokubets el program er a Kausisechakl el obengkel ngka el kmal betik a rengmam er ngii, proud er ngii el kekerei el buik er a Belau. E ngka a ngelekel a former director er a bulis, e ngelekel a former framer er a constitution er a Belau, Sylvester Alons. Congratulations.